Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ, саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ. Уважаемая редакция, 23 декабря исполнилось 60 лет замечательной женщине Надежде Леонидовне Терентьевой. Она родилась в большой семье в деревне Караньялы Марпасадского района. Спустя три года семья переехала в республику Коми. Много лет Надежда Леонидовна проработала поваром, а затем перешла в дошкольное учреждение, где помогала воспитывать и растить детей дошкольного возраста. Надежда Леонидовна вырастила и воспитала двух прекрасных дочерей – дала достойное образование. Они подарили маме трех замечательных внуков и одну красавицу-внучку. После выхода на пенсию Надежда Леонидовна переехала жить в Чувашию, в поселок Угеси, поближе к маме. И на пенсии она не сидит без дела, занимается домом, огородом, а еще она заядлый любитель собирать ягоды, грибы. Ее заготовки обожают все члены нашей большой и дружной семьи. Родная, мы тебе желаем, чтобы все сбывались пожелания, чтобы год тебе принес добро, чтобы встречи были не прощанье, а в главном, чтобы повезло. И пусть любовь не покидает твоей души из года в год, искрит, играет и сияет, и сердцу новых сил дает в делах смекалки и успеха. И пусть лишь в рост идет доход задора, радости и смеха. И в этот день и каждый год с поздравлениями мама, муж, сестры, братья, дочери, внуки. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аттене, асаттене, мӑн асаттене Иван Александрович Кассирова декабрь уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 90 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Ачасемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ атте. Апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ, ҫавӑнпах ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп. Атте, аттемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ, Турӑ малашне те упратӑр сана. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ачасемпе, мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, ачу-пӑчу хисеплетӗр, ял-йыш сума сутӑр. Малашне те тӑван кил ӑшшине упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эпир санпа чӑннипех те мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑрах. Ҫак илемлӗ хӗллехи кун чӑваш юрри сан кӑмӑлна ҫӗклетӗр, уяв кӗрекине илем кӳтӗр. В далекой край товарищ улетает, Родные ветры вслед за ним летят. Любимый город в синей дымке тает, Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город в синей дымке тает, Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Пройдет товарищ сквозь бои и войны, Не зная сна, не зная тишины. Любимый город может спать спокойно И видеть сны, и зеленеть среди весны. Любимый город может спать спокойно И видеть сны, и зеленеть среди весны. Когда домой товарищ мой вернется, За ним родные ветры прилетят. Любимый город другу улыбнется, Знакомый дом, зеленый сад, веселый взгляд. Любимый город другу улыбнется, Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Тепӗр ӑшӑ салама эпир Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шулю ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах тӗпленсе пурӑнакан Клавдия Яковлевна Белова патне ҫитерме васкатпӑр. Вӑл ҫак кунсенче 70 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ, пӗлтереҫҫӗ тепӗр ҫырура. Ӗмӗр тӑршшӗпе анне тӑван Путь Ильича хуҫалӑх ферминче дояркӑра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пултарулӑхне палӑртса ӑна ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят парса чыс тунӑ. Ӗҫре кӑна мар, кил таврашӗнче те вӑл ҫав тери маттур, унӑн хуҫалӑхӗнче тирпейлӗ, таса, килен-каяна яланах пулӑшма хатӗр уҫӑ кӑмӑллӑ, ӑшӑ чун-чӗреллӗ аннемӗр. Шкул пӗтерсен анне качча тухса мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ҫуратнӑ. Анчах питӗ шел, мӑшӑрӗн кун-ҫулӗ кӗске пулчӗ, пурнӑҫран ир уйрӑлса кайрӗ. Клавдия Яковлевна ачисене пӗчченех тӗрӗс воспитани парса ҫирӗп ура ҫине тӑратрӗ. Халӗ унӑн аслӑ ывӑлӗ Шупашкарта, хӗрӗ Мускав хулинче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ амӑшӗ ҫумӗнче ялта пурӑнать, кил хуҫалӑхра пулӑшать. Анне ачисем парнеленӗ виҫӗ мӑнукӗпе чунтан савӑнса киленет. Ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра эпир сан умра юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫа, ӗҫе юратма, йӗркеллӗ ҫын пулма вӗрентнӗ. Санӑн чунна ыраттарнӑ самантсем те пулнӑ пулӗ, каҫар пире, аннемӗр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, сума сӑватпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр вӑй-халу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Нумай-нумай ҫул пӗрле сывлӑхлӑ, телейлӗ савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ чунна ӑшӑттӑр. Ҫапла саламлаҫҫӗ Клавдия Яковлевнӑна ачисем, кинӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗн хӗрӗ Светлана, Агафоновсен ҫемйи, мӗнпур тӑванӗсем. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши юратсассӑн Савӑнсах тапать чӗре, Ӗмӗрех санпа пуласчӗ Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, Савӑнатӑп эс пуртан, Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, Чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, Чун савни ҫумра пулсан. Икӗнместӗп кун ӳкнишӗн, Савӑнатӑп эс пуртан, Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле Иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Хисеплӗ редакци, пирӗн юратнӑ анне тата инке Домна Николаевна Ананьева паянхи илемлӗ те ырӑ кун 85 ҫул тултарать. Мама Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ялӗнче декабрӗн 27-мӗшӗнче 1934 ҫулта ҫуралса паянхи кунччен тӑван ялтах пурӑнать. Николай Ананьевпа пӗрлешсе хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ чылай ҫул ӗнтӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайни. Пӗтӗм кил картишӗнчи ӗҫ инке аллинче. Уттине паянхи кун та ҫавапа ҫулма пултарать. Ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман унӑн. Амӑшӗ ирех ҫӗре кӗнипе ама ҫури амӑшӗпе ҫитӗннӗ. Ирех ӗҫе кӳлӗннӗ вӑл. Ама ҫури аннене ӗҫпе юранӑ, тет куҫӗнчен тухакан куҫҫульне шӑлса. Инке нумай ҫул Вӑрнарта ҫӑкӑр пӗҫерекен заводра ӗҫленӗ, каярах вара ялти пекарньӑра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Инке тӗлӗнмелле маттур хӗрарӑм. Хӗллехи кунсенче ал ӗҫ тӑвать. Пукан ҫитти, чӑлха нуски, чечексем ҫыхма пултарать. Ҫулла вара ҫимӗҫ туса илме, тӗрлӗ ҫырла, панулми йывӑҫҫисемпе ӗҫлеме юратать. Тата тӗрлӗ чечексем ҫитӗнтерет. Кашни чечекӗ хӑй вӑхӑчӗпе ҫурӑлать. Кил-ҫуртра, кил таврашӗнче, пахчинче мӗн тери таса та хӑтлӑ унӑн. Хӑйӗн ҫулне пӑхмасӑр яланах пирӗнпе, хӑйӗнчен ҫамрӑкраххисемпе пӗрле. Тепӗр чухне ӑна ӗҫлесе ҫитме те май ҫук. Инке чӑваш юррисене юратать. Ир те, каҫ та, пӳртре те, тулта та чӑваш юрри янӑрать, пӗрле юрлать, ачисем аякришӗн кулянать. Кану вӑхӑтӗнче ҫулла яланах инке патне васкаҫҫӗ вӗсем. Хисеплӗ редакци, сирӗн эфирпа усӑ курса мамӑна тата юратнӑ инкене ҫак сумлӑ кунпа эпир, ачисем, тӑванӗсем, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Инке юрӑри сӑмахсене аса илсе ҫут ҫанталӑк паракан ырӑ кунсемпе киленсе пурӑнма Турӑ вӑй-хӑват патӑр сана. Ан кулян эс, ан кулян, ватлӑх пӑхнӑшӑн куҫран, ватлӑх пӑхнӑшӑн куҫран питӗ хытӑ ан хурлан. Эпир, санӑн ҫывӑх ҫыннусем, ялан санпа пӗрле пулма тӑрӑшӑпӑр. Саламлаканӗсем Гена ывӑлӗ тата Ольга кинӗ, хӗрӗ Лена, кӗрӳшӗ Толя тата Катя мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, Шупашкарта пурӑнакан Наташӑпа Ваня Митрофановсем. Ларанишӗм юнашар, ҫумма ларса калаҫар. Эс ӳстернӗ ывӑл-хӗр, килме ҫулӗ ҫывӑх мар. Эс кӗтетӗн кунӗн-ҫӗрӗн, ларанишӗм юнашар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр ҫулччен сывпуллашатпӑр. Ҫитсе пыракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунса тепӗр ҫулччен сывпуллашатпӑр. Кӗпер ҫинче я грубо вылярӑм, кӗпер ҫинче я грубо вылярӑм, астуман, астуман, астумасӑр каларӑм, ҫын савнипе выляман та хам савнипе вылярӑм. Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, сип-пух, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, Куакар-макар, каҫмарана, каҫмарана, куакар-макар, каҫмарана, каҫмара, пӗр каҫмалла мар иккен те, пӗр каҫмалла мар иккен, кӗҫӗр вӑййа тухмасан та ҫӗр каҫмалла мар иккен, атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Акӑш хурӗсем, хурсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ? Акӑш хурӗсем, хурсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ? Аслӑ ҫаран варринче те, аслӑ ҫаран варринче. Хӗрсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ те, асла вӑйӑ картинче. Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и? Пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и? Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и? Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и?